is Éadaoin. Hi, it's Mhuiris Caoimhe. Agus is Mhuiris Cáilíní WAC, a means Ersúil Cúla4 gach mórt is gach d'Éadaoin ag fiche tríos a cúig. A nís tá ceis le freagairt a gcoinn faoi nollag. Bachlóga Bhruiséile, cos iad a thurim. Ors fúil an Bachlóga Bhruiséile. Yuck, tá si dú fásach. Ah, hocú linn clíca a imirt láfa, cos iad a bhfuil faoi conaíonn ráir a imirt le Bachlóga Bhruiséile. Cín, dá, trí. Nollag cona! Nollag cona! Caoimhe raidh ní hadhaíonn Bachlóga Bhruiséile lom go foil. Oh, Miss Achanéirid! Nollag!